Selâm aleyküm, meraba sayğılı ATR telekanalınıñ teleseyircileri, Prime programması, bugün programmasını seyir etesiñiz. Studiyada sizler içün men Gülsum Halilova çalışam. Artıq alıştıq, malüm olğanı üzre bir müddet devamında biz Prime programmalarını alıp bara edik yayınlarımız çerçivesinde. Şimdi artıq bugün programmalarına keçtik. Neden? Çünki Yayınlarımıznıñ miqdarı çoqlaşa ve olarnı bugün çerçivesinde yapmağa qarar aldıq ve anda aktual bugün yüz bergen ve, demek, afta devamında yüz bergen haberlerni añlatacaqmız. Bugün artıq cuma, sayğılı arqadaşlar, ve bizler daima cuma künleri aftanıñ neticeleri aqqında laf etemiz ve sizlerge bu afta devamında olıp bitken aktual ve müim haberler aqqında tarif etemiz. Olarnıñ ekseriyeti, şübhesiz ki, Rusiye-Ukraina cenki ile alâqalı bağlıdır. Aynı zamanda işğal etilgen yarımadada olıp keçken adiseler, olaylar, işte, rus işğalcileriniñ devam etken basqıcı politikaları ile alâqalı, siyaseti ile alâqalı olğan haberler aqqında tarif etmektemiz. Bizlerimizniñ yayınlarımızdağa sizler de qoşula bilesiñiz. Biz canlı yayında er kün Bu kibi yayınlarnı alıp barğanımız vaqıt, YouTube saifesinde de yayın beremiz ve anda kenarda böyle bir mesaj yazma imkânı bar. Anda işte sualleriñizni seslendire bilesiñiz, yaza bilesiñiz, biz ise yayınlarımızda onı oqumağa tırışacaqmız. Zaten, işte kelgen bütünley sualler, kelgen bütün, demek, haberler, esasen Qırımdan kelgenler, esasen siyasiy mabüsler ile bağlı, esasen işte basqılar ve Menim fikirimce, mında ana qıtada bulunğan er kim özüniñ aqrabaları ile Qırımdan laf etkende, olarğa şu sual berile, Bir haber barmı? Ne vaqıt bitecek bu cenk? Bir yahşı haberler barmı? degen böyle sualler berile. Men eminim, er keske beriledir. Amma aqiqaten de çoq yahşı şeyler aytmağa ister edik, aqiqaten de çoq böyle müsbet haberlernen paylaşmağa ister edik. Ola da zaten böyle müsbet haberler, amma ne yazıq ki, cenk şaraitlerinde bulunğanımızdan sebep müsbet haberlerniñ miqdarı daa yaman haberlerle qıyaslanğanı vaqıt biraz az olsa da, amma olar daa parlaq ola, işte gecede yanğan küçük bir yıldız kibi. Aynı şekilde işte siyasiy mabüslerimizniñ, bazı siyasiy mabüslerimizniñ azat etilüv faaliyetleri de bu şekilde bizlerge ümüt bergen, böyle ışıq tutqan edi qaranlıqlarğa. Ve o sebepten bular bizge işte ayaqta turmağa, bular bizge mücadelemizni devam etmege yardım ete. Demek, bu aftanıñ böyle esas, eger Qırım tatarlar, Qırım işte areketleri ile bağlı olğan esas haberlerni köz ögünde bulundıracaq olsaq, bu elbette ki, yedinci oktâbr künü Qırımğa, mında Kiyevge, Türkiyeden ve Romaniyadan kelgen bizim diaspora temsilcilerimizniñ ziyaretidir. Afta devamında, üç kün devamında bu ziyaretler, demek, faal bir şekilde, aktiv bir şekilde ötkerildi. Olar aqqında laf etecekmiz, neticeler etrafında laf etecekmiz, diasporalarımıznıñ faaliyeti aqqında, işte, semereligi aqqında ve, işte, Devam etecek faaliyetler, belki de planlaştırılğan bazı faaliyetler aqqında şübhesiz laf etmege planlaştırdıq. Aynı zamanda, demek, işğal etilgen yarımadada bu afta kene rus işğalcileri sözde Ukraina casuslarını, işte, tutmaq ile alâqalı FSB böyle esabatlarnı bergen. Zaten, soñki vaqıtları ruslarnıñ bu yañlızca memuriy dava açma kibi kirişimleri farqlı böyle davalarğa çevirildi. Esasen şimdi diversiya, terrorizm, Ya da işte casuslıq maddeleri boyunca iç bir suçu olmağan insanlarımıznı, vatandaşlarımıznı tutıp, olarğa bu kibi damğa qoyalar. Sadece qırımtatarlarnı degil de, em ukrainlilerni de bu şekilde tutıp, işte damğa qoyıp, apishanege qapatalar ukrain vatandaşlarını, şübesiz. Aynı zamanda, işte körgeniñizge köre, bu repressiyalarnıñ çoqlaşuvı ile alâqalı farqlı böyle, işte özüniñ sadece rus işğalini qabul etmegenlerini misal olaraq, ya da içtimaiy ağlarda bir mesaj ya da bir yorum yazğanlarını, ya da işte bir doktor. er adam ve bir hastahaneniñ baş ekiminiñ muavini sadece işğalni qabul etmegeni içün oña qarşı böyle memuriy davalar açıla. Aynı zamanda işte universitette gençlerge bergen tasil çerçivesinde Ukraina ükümetiniñ qanuniyetligi aqqında laf etken kişilerni işten çıqarma kibi kirişimleri bar rus işğalcileriniñ. Yani demek istegenim, vaziyet şiddetleşe, em işğal etilgen topraqlarda vaziyet şiddetleşe, em de Cebe cebede de vaziyet çoq qolay degil. Aksine, işte, rus işğalcileri yavaş-yavaş biñlerce, işte, askerlerini feda etip ilerilemege tırışalar, sırf bir qaç metr topraqnı işğal etmek içün. Ukraina Silâlı quvetleri mudafaada buluna, özüniñ topraqlarını qorçalay, amma taktik böyle keri çekilmeler yapalar, çünki, elbette ki, Ukraina içün askerlerniñ canı, askerlerniñ ömüri, ayatı ruslar içün qıyaslanğanı vaqıt büyük emiyet taşıy, çünki ruslar, işte, özleriniñ askerleriniñ ömürlerine, ayatlarına iç bir şekilde ehemiyet bermeyip, iç bir şekilde acımayıp, qızğanmayıp, olarnı, bildigiñiz, bu cenkke yollaylar ve öldüreler özleriniñ askerlerini de bu şekilde, işte, sadece asker sayısı ile ilerlemek içün. Amma Ukraina, elbette ki, öyle degil, bu sebepten böyle taktik keri çekilmeler yaşana. Şimdi, hususan, şarqiy cebelerde ve bu bazılarını böyle biraz üzgen kibi ola, çünki, şübesiz ki, bazı halqara meydanlarda eşitilgen, işte, sözde muzakereler ya da bu Ramştayn toplantısınıñ başqa künge keçirilmesi Amerika Birleşken Devletlerinde fevqulâde vaziyet olğanı sebebinden ve ilâhre, bu kibi meseleler bar. Em işğal etilgen Qırımdaki meseleni alacaq olsaq, misal olaraq, tünevin er kes özüniñ içtimaiy ağlarda, Facebook olsun, farqlı diger mecralarda Kefedeki vaziyetni böyle aydınlattı. Anda bir petrol bazası endi üç-dört künden berli yana, yedinci oktâbrde yanmağa başladı. Dört künden berli artıq yana dep aytmağa mümkün ve tünevin nevbetteki bir tsisterna böyle patladı ve şiddetli, aqiqaten de büyük bir patlama oldı. Rus işğalci ükümeti ve akimiyeti işğal etilgen yarımadada bunı ne qadar gizlemege tırışsa da, ne qadar insanlarğa işte çekmemeleri içün, video çekmemeleri içün sizge qarşı cinaiy dava açılacaq işte qorqutuvlarında bulunmasa da, bu Yanğınnı artıq gizlemege imkân yoqtır, çünki yanğın o qadar şiddetleşti ki, o qadar işte dumanlar avağa köterildi ki, bunı artıq yani gizlemek çoq zor, em de aynı zamanda ava keyfiyeti de ciddiy bir şekilde bozuldı ve aynen bu sebepten o civarlarda yaşağan işte insanlarnı böyle kütleviy bir tahliyesi başlatılğanına dair işğalci ükümet temsilcileri Haber bereler ve aqiqaten de Ukraina Silâlı Quvetleriniñ yapqan saldırılarını ve saldırılar neticelerini ellerinden kelgence gizlemege tırışsalar da, NASA uyduları artıq avadan bu kibi yanğınlarnıñ resimlerini bile paylaştı. Yani tüşüniñ, o qadar şiddetli bir yanğın bar. O sebepten biz de bu civarlarda yaşağan vatandaşlarımıznı işte özüniñ aqcigerlerini eñ azından qorçalamaq içün bir vaqtınca başqa yerlerge keçmege Teklif etemiz, çünki alınğan işte video ve fotoğraflarğa baqacaq olsaq, duman qap-qara ve ava çoq zeerlengen bir şekilde körüne. O sebepten sağlığıñızğa muqayt oluñız. Bu çoq ciddiy bir mesele, çoq ciddiy bir sual. O sebepten buna ciddiy yaqlaşmaq kerek ve imkânıñız olsa, aqrabalarıñızğa, başqa civarlarğa vaqtınca köçüñiz, zeerlenmeñiz lütfen. Bu, epimiz içün önemli ve müim bir noqtadır. Amma, işte, diger taraftan, körgenimizge köre, bu rus işğalcileriniñ arbiy böyle maqsatlar içün qullanğan bazalarına Ukraina Silâlı Quvetleriniñ yapqan bu saldırısı neticesinde oldı. Ne yazıq ki, bu bir cenk ve cenkniñ, işte, bu şekilde dezavantajları degenleri kibi, noqtaları mevcut. Bu ve diger bir çoq meselelerni Milliy Meclis reisimiz Refat ağa Çubarovnen adet üzre cuma künü biz laf etemiz ve, añlağanıma köre, şimdi artıq biznen canlı bağda. Keliñiz, onı selâmlayıq. Refat ağa, selâm aleyküm, hayırlı aqşamlar. Hayırlı aqşamlar epimize, selâm aleyküm. Sağ oluñız, yayınımızğa qoşulğanıñız içün. Men Kefe meselesinen başladım. Siziñ soñki bir haberleriñiz barmı? Asıl da, Rus işğalcileri, añlağanımızğa köre, gizlemege tırışa tamamı ile onda şimdi ne olğanını, amma belki de sizge de yerli sakinlerden bilgiler ulaşqandır. İşte orada yanğın başladığı vaqıt rus propagandisti, ya oradaki bütün bu rus akimiyeti. Sebebi, neden yanğın peyda oldı, açıqlamadılar. Dediler ki, işte, bilgili bir sebeplerden yanğın başlandı ve soñra bütün bu başqa qaynaqlardan, işte, bu Kefedeki, oradaki bu petrol deposına Ukraina tarafından böyle ücüm yapılğanı bilgili olğan soñra, soñ orada da işte böyle bir-eki kere işte ukrainler tarafından uruldığını bildirdiler. Amma soñunacek, eger şimdi siz bu Kod televizion kanalını ya da Krım 24 kanallarını, propaganda kanallarını baqsañız, orada öyle da işte ukrainler tarafından uruldığını öyle da söylemediler. Amma ne olsa da işte bu uçaq, pilotsız dronlarnen oraya atak yapıldı, yanğın peyda oldı ve 4 kün gece saba orada bütün bu tsisternalardaki olğan petrol yanıp bitmeyecek ateşni olar söndürmeye becermediler. Olar degenim işte ruslar. Ve tek bugün sabadan endi böyle ateş, açıq ateş yoq, amma yanğın soñuna kele. Çünki o tsisternalar patladı ve o patlağan tsisternaların içindeki olğan petrol ya da biz alıştıq neft demesine, olar episi yanıp bitti. Amma bu artıq biz eminmizmi, Ukraina Silâlı quvetleriniñ yapqan saldırısı neticesinde bu peyda olğan yanğın bar? Ebet, Ukraina Silâlı quvetleri bunı atak yapqan soñ bu yanğın oldı, öz başına peyda olmadı, çünki öyle qocaman depolarnı kendi başında ya da bilmeyim bile çeşit türlü bile qaza sebebisinden yanması mümkün degil. Şimdi bilesiñiz, burada Buyurıñız. Şimdi bilesiñiz, çoq arbiyşınaslar, misal olaraq, şunı aytalar, biz bu meselesini yayınımızda da laf etken edik bazı arbiyşınaslar ile beraberlikte, deyler ki, şimdi Ukraina Silâlı quvetleriniñ stratejisi Qırım ile alâqalı şöyle, em bu petrol bazaları, em ava savunma sistemleri, PPO dep aytamız biz ukraince, em işte radioelektron küreş sistemleri, Em de aynı zamanda arbiy noqtalarğa bu kibi saldırılar yapıla ve soñ olaraq Keriç köprüne, qanunsızca qurulğan Keriç köprüne kelecek ve ondan soñra belki de Qırımğa bir operasyon başlata bile degen böyle bir fikir bar. Sizce demiz, şimdi zayıflanğan soñra Rusiyeniñ arbiy noqtaları, ava savunma sistemleri nevbet artıq Keriç köpründe olacaq? Çünki er kes soray, ya Ukraina neni bekley, neden işte 2 yıl keçti, silâhımı yoq, stratejisimi farqlı? Bu cenkte her bir taraftan çoq ihtiyaclar var ve kete yatqan cenkin ne bölgelerde böyle önemligi ne qadar büyük olğanını onı tek bu cenk alıp cenkni alıp barılğan generallar bilirler. Onıñ içün men burada o qadar mütehassıs degilim öyle añlatmağa, amma bildigime köre, bu köpürni işte yoq etmesine tek uracaq uracaq silâh degil da, yeterli böyle güçünde olğan silâhlar kerek ve o silâhlar olsa böyle, amma izin ya da razılıq yoq oları o köpürge qullanmağa. Çünki şimdi Qırımnı köz ögüne alsaq, orada Ukraina bu askerler askerligine şimdi eki bir çezilecek problem bar. Birincisi, işte Batı ülkelerinden kelgen silâhları qullanmasına razılıq alması ve ekinciden, razılıqtan da başqa, köpüre kelsek, köpürü yıqtırmağa razılıq alması, çünki bazı Batı ülkelerin rehberleri bu köpür urulsa ve yıqtırılsa, Rusiyeniñ bu cenk alıp varılması çoq keskin bir. Böyle şekilge kele bilir deyip, böyle qorquları bar. İşte, bu qorquları da çekip almağa kerek da çetke. Amma siz söylediñiz çoq doğru, şimdi Ukraina silâh küçleriniñ bütün bu şimdi alıp barğan planlarında Qırımnı, işğal etilgen Qırımnı Rusiye toprağından, Rusiyeniñ kendisinden bütün bu bağlantılar, olğan bağlantıları kesmek ve işte bu bağlantılar bu vaqıtacek paromlarla ve köpürnen alıp barıla. Paromla, parom, paromlar ya da bu parom bağlantısı çoq zayıfleş, zayıflendirildi, köpür qullanıla. Şimdi bu Kefedeki olğan petrol deposı da işte urulğan soñra böyle büyük petrol toplayacaq ve Qırımda qullanmaq içün erten ketirip orada zapaslarnı ya da işte ziyade toplamaq içün böyle işte Aqyarda var böyle bazaları. Bu Kefedeki urulğan petrol deposı şimdi Qırımda benzin, bu solârka qıtlığını illet çıqaracaq. Ruslar şimdi daa biraz böyle qıt olacağını, qıt olmacağına insanları, insanlara böyle añlatalar, deyler ki, çoq diñlemeñiz Ukraina tarafından söylediklerini, Qırımda em benzin, em solârka, em diger böyle qullanılacaq işte sıcaq çıqarması ya da fabrikaları çalıştırması malzemeler yeterli deyip, her kün orada Qırımda añlatalar oradaki insanlarğa. Amma bir-eki afta içinde Maña köre, işte bu Kefedeki depo endi soñunacek bittiği bilinecek ve ruslar şimdi köpürni qullanıp, oradaki bazı kendileriniñ qorqularına, çünki köpürü de olar Eveldeki kibi böyle qurulğan seneleri kibi çoq ziyade qullanmağa saqınalar, çünki köpür da eki kere patlatılmıştı ve o patlamalardan soñ ne qadar onı tamir ya da remont etmiş olsalar da, amma o köpür eveldeki quruldığı zaman bu quvetine kelmedi ve o sebepten işte bu mal taşıyan vagonları ya da benzin taşıyan tsisternaları olar biraz böyle limitnen keçire ediler. Şimdi, maña köre, ziyadeleştirmege mecbur olacaqlar ve buradan biz körürük, buradan duyarıq, Qırımda benzin ve solârka yeterli olacaqmı, olmaycaq, çünki rus askerligi birinciden qullanacaq bu Qırımğa ketirilgen benzinleri ve solârkaları insanlarğa eger qalsa, o zaman satılacaq. O sebepten men Bir afta evelsi yazmıştım insanlarğa, becerdiğiñiz qadar kendiñize zapas yapıñız. Depola, işte kendileriñiz eviñizde savutlarıñız olsa ya da bilmeyim başqa bir çareleriñiz olsa, evelden alıñız da ve qıt olduğı vaqıt zor durumğa qalmañız. Ve bazıları Qırımda menim adımı çıqarıp, dediler ki, Refat söylediğine inanmañız, o episi yalnıştır, çünki, ya da yalan deyip söylediler, çünki Qırımda benzin er vaqıt yeter edi ve yeterli olacaq deyip, böyle mahsus böyle propagandalar yaptılar. Amma kene de söylemege isteyim, bir aftadan, eki aftadan soñra baqarıq, nasıl olıp çıqacaq. Yani taqip etecekmiz er alda, biz zaten er daim Qırımda olıp keçken adislerni taqip etemiz ve bunıñ yanı sıra şimdi yarımadada bu, köresiñiz, sözde diversantlarnı, sözde bu casuslarnı tutalar ve bu Krımskiy smerş dep adlandırılğan bu bir ağ bar Qırımda, işte ihanetçiler tarafından taqip etile ve er keske böyle bir Çaqalar FSBge ve ilâh, atta FSB içün çalışqa, FSB bir strukturası artıq oldı dep aytmağa mümkün, ve er bir insanlarnı bu şekilde çaqalar, mesajlar yazğan ve ilâhre. Mına bu meselede fikirleriñiz nedir? Yani bir taraftan isteysiñ vatandaşlarımızğa aytmağa, muqayt oluñız, bir şey yazmañız, mesaj yazmañız, işte layk qoymañız ve ilâhre, amma diger taraftan bu insanlarnı da böyle passivleştirmezmi? Şimdi, elbette, oradaki yaşayan insanlar kendileri orada çoq yahşı bileler nasıl kendilerini alıp barmağa kerek. Birinciden, rus işğalcilerge hızmet etmege keregi yoq ve rusların bütün bu qurulğan sözden devlet strukturalardan uzaqlaşmaya kerek. Birinciden, em azı ne yapışı kerek er bir insan, ruslardan uzaqlaşı kerek. Uzaqla, uzaqlayışı kerek. Ekincisi, elbette, kendisiniñ kerçek duyğularını, fikirlerini her bir tarafa böyle İşte, men cesaret bir kişi deyip, böyle boş dağıtmaya keregi yoq. Amma orada bilgen insanların arasında ya da biraz moralden, ya da böyle ümüt, ümütlerini coyğan kişilerin, kişileri biraz qol tutmaq içün öyle kişilernen, elbette, öyle kişilerge böyle bir yardımlar yapması kerek, öyle kişilerge añlatmaya kerek, etrafta ne var, ne ola. Bazı, bazı degil de, orada çoq şeyler açıqta yapılır, çünki bu yapılğan her bir adımınıñ işte ne qadar milletimizin keleceğine, bugün oradaki yaşayan insanlarımızğa faydalı olmasını añlamaya kerek de, burada çoq büyük böyle düşüncelere keregi yoq. Misal içün, şimdi bizim orada qırımtatar tilinde basılğan ve devletin, o işğal devletiniñ qolunda olmağan tek bir gazetemiz var, onıñ isimi Qırım. Evet. Ve Qırım gazetemiz, qırımtatar dilinde basılğan gazete, Qırım gazeti, geçen senesi Birleşmiş Milletler Teşkilâtınıñ Genel sekreteri Guterrişiniñ çıqışuvını qırımtatar tilinde bastığı sebebinde, kendi saifelerinde yerleştirdiği sebebinde rus işğalcileri bu gazeteni ve onıñ rehberlerini, onıñ jurnalistlerini para cezasına verdiler. Men şimdi hepisini böyle sonunacek söyleme olmam, çünki mahkemeler da devam ete. Amma añladığıma köre, bu cezaların hepisi toparlasaq, gazeteye qarşı orada işte baş müdirine, baş redaktorına, gazetiniñ saibine, jurnalistlere bütün bu kösterilgen cezaları hepisini toplasaq, 600 mi 700 bine kele, rubleye. Az qaldı bir milliona yaqınlaşacaq. Elbette, bu para cezası verilmese, o zaman quvanıp-quvanıp rus işğalcileri qırımtatar tilinde basılğan gazeteni qapatacaqlar. Çünki deycekler ki, mahkeme size ceza berdi, siz o cezanı qapatmadıñız ve o sebepten gazete çıqmacaq ve buña çoq quvanacaqlar, çünki o zaman qollarında tek rus işğalcileri kontrol etken ya da kendileri asıl azırlağan. Qırımtatar tilinde bir eki dane işte böyle propaganda yapqan qaynaqlar qalacaq. Olarnıñ içinde işte Kod televizion kanalı, kendilerine Meydan deyen radio kanalı. O sebepten şimdi oradaki arqadaşlarımıza birsinden soramaya kerekmey. Ve aslı men bunı söylemesem de olur edi. Bu insanlarımız, bu milletimizi düşünen, rus işğalcileri ne qadar ana toprağımızğa zarar ketirgenini bilgen kişilerimiz, elbette, Qırım gazetesiniñ redaksiyasına varıp, oradaki insanlarğa, oradaki şartlarğa köre maddiy yardım etkenleri çoq şimdi lâyıqtır. O sebepten men bunı seslendireyim dedim, çünki bazıları deyler, biz ne yaparıq, ne yapa bilirik burada? Mana işte orada Qırım gazeteni qapatmağa ruslar tırışalar. O gazeteye yardımcı oluñız. Nasıl yardımcı ola bilirsiñiz? Cezanı qapatmaq içün kendi isseñi qoşuñız. Başqa detaylı söylemem, çünki orada baş redaktorı var, jurnalistler var, varıñız olardan sorañız. Men orada degilim. Ondan başqa, işte, balalarımızı ana tilinde ögretmesi, daa bilmeyim, başqa milletini, milletimizi saqlacaq, kimligimizi em bugün, em yarın qurtaracaq adımları yapması, maña köre, böyle boş oturmasından şimdi çoq yahşıdır ve kereklidir. Ya mında eñ azından abone olmaq, çünki men ne qadar yıllardan berli bu meseleni köteremiz canlı yayınlarımızda, daa cenk başlamazdan evel, büyük cenk başlamazdan evel, Bekir ağa Mamut da yayınımızğa qoşula edi ve abonecilerniñ miqdarı ne qadar az olğanını da canlı yayında özü bile seslendire edi. Yani mında er alda, ümüt etem ki, 350, 400 biñ qadar vatandaşımız bardır yarımadada, qırımtatar, ümüt sayılarında net olaraq bilmeymiz, amma 400 biñge yaqın olğanını ümüt etem. Yani eñ azından bir on biñi, 20 biñi abone olsa, 50 biñi abone olsa, bu artıq büyük bir faydadır. Yani Qırım gazetasınıñ eñ azından küçü bu şekilde belli olur. Amma abonecilikniñ miqdarı eki buçuq biñ, üç biñ ya da daa az olğanı vaqıt, elbette ki, onı finansman şekilde de çevirmek, ayaqta tutmaq zor ola bizim, işte, gazetamıznıñ muarrirlerine ve Biz bu, biz yolbaşçılarına. bu, bu mevzuları qaç kere qonuşmuştuq burada, elbette, şimdi, amma kerçekten de bu böyle yönelişlerde zayıf olduğumuz sebebinden qaytarıp-qaytarıp aytması biraz çalımsız olsa da, amma bundan utanmaya keregi yoq. Çünki söylediğiñizde men çoq qoşulam. Şimdi orada, misal içün, Armançıq deyen qırımtatar balalarına böyle bir dergi, jurnal çıqarıla. Mecmua. Şimdi men biraz saqınam, bu men söylediğim sebebden, Alla köstermesin, yarın olarğa bir türlü zararlar olmasın. Amma inşallah olmaz. Men şimdi bunı söylemeye istedim. Çoq kişiler her bir olacaq, olmaycaq yerlerde ana tilimiz ne qadar zor durumda olğanını bir-birlerine añlatalar, etrafqa qıçıralar. İşte, mana, buyurıñız. Orada qırımtatar milletiniñ adetlerini, medeniyetini ve birinciden qırımtatar tilini ögrenmege, saqlamağa yardımcı olğan qırımtatar balalarına bağlı mecmua, mecmuağa ya da dergige ya da jurnalğa, kim nasıl kelime qullana, yazıñız. Balaban bir para degil. Bazıları, tamam, o qadar söylemeyim de, bazıları deyler ki, vodkaya berilgen paralar qırımtatar tilinde çıqqan kitaplarğa, dergilerge verilsin. Men de öyle düşünem. Çünki o qadar az kitaplarımız çıqa ki qırımtatar tilinde ve o qadar az böyle milletimizge kendisiniñ tarihini. edebiyatını, adetlerini añlatqan basımlarımız o qadar az ki, işte mana Armançıq, Krım gazetesi, bilmeyim, da vardırmı, yoqtırdır, eger olsa, olarnı da söyleye bilirik gelecekte. İşte olarğa mıtlaq yazılıñız ve bundan em kendiñizin balalarıñızı, torunlarıñızı qırımtatar tiline ögretiñiz, em bunı düşünen kişilerge ve bu dergileri çıqarğan, gazetleri on senelernen alıp barğan jurnalistlerge yardımcı oluñız. Bu dil meselesini qonuştığımız vaqıt men bunı da söyleyim dedim da, şimdi tünevin, tünevinde, men tünevin baqtım, amma aslı çarşamba künü bu Kod televizion kanalında, Kod televizion kanalı dediğim vaqıt bazıları belki hatırlamaylar, işte kendilerine Millet TV degen kanalğa milletimizde böyle lağabı peyda oldı da, Kod TV, onıñ içün men de o lağabnı qullanam. Kod TV dediğimiz vaqıt olar deyler Krımsko-tatarskoye общественное televidение. O zaman biz dedik, ebet, Kod, Kod televizion. Şimdi orada bazı böyle devamlı senelerden alıp barğan programmalar var ve bir o programmaların birisi Aqşam qavesi. Men bir kere geçen seneleri yazmıştım. Ne qadar işte böyle programmalar bir taraftan zeher insanlarımızın böyle arasına dağıtalar. Ekinciden bu programmalarğa insanlarnıñ diqqatını çekmek içün mahsus qırımtatar tilinde adlarını vereler. Aqşam qavesi o qadar bir dülber bir programmanıñ isimi, amma qaç kere söylemiştim, bu programmada hiç bir kere kendisine Aqşam qavesi degen programmada hiç bir suhbet qırımtatar tilinde alıp barılmamıştı. Ve toplanırlar, hepsi qırımtatarları, amma rusça basa-bas işte Putinni maqtaylar, Qırımtatar Milliy Meclisini qaralaylar ve Qırım Rusiye işğal etken soñra ne qadar yahşılıqqa deñişmiş eken, güzelmiş eken, milletimizin gelecegi ne qadar parlaq olacaq emiş. İşte öyle yalanlar orada böyle devamlı her bir çarşamba künü dağıtalar. Tünevin de men baqtım. Çarşamba olmasa, men bir künden soñ arhivten baqtım. Ve tünevin bu Dünya kitap kününe bağlı böyle bir yayın oldı. Ve orada hepsilerini söylemey olmam, amma Ayder Emirov, İsmail Kerimov, Ruslan Yaqubov ve bir genç bir qadın da vardı. Ve basa-bas işte rus tilinde kitap oquması ne qadar önemli olğanını añlatalar. Aynı zamanda mecburlar söylemeye, qırımtatar tilinde kitaplar pek çoq az yazılğanını, çünki o qadar endi soñunacek yalan söylemesi mümkün degil de, ve kitaplar ne qadar qırımtatar tilinde ne qadar az yazılğanını Qırımda hepisi bile. Şu arada maña köre İsmail Kerimov dayanmadı ve qırımtatar tiline çevirdi sohbeti. Sağ olsun. İşte kendisi başladı qırımtatar tilinde ve dedi ki, men bazı şeyleri qırımtatar tilinde söylemeye isteyim dedi. Çünki qırımtatar kitapları içün Qırım kitaplar oquması ne qadar yaş nesilge kerekli olğanını qonuşalar, basa-bas rus tilinde. Ve añladığıma köre, İsmail Kerimov biraz utandı bu durumdan da ve qırımtatar tiline keçti. Amma alıp berici ve diger o iştirak etkenleri qol tutmadılar. Rusça devam ettiler. İşte men bunı buña ketirmege isteyim. Qırımtatar tilini şimdi ruslar tarafından işğal etilgen Qırımda qullanması, saqlaması ve quvetleştirmesi şimdi cesaretnen bağlı. Cesaretnen bağlı. O sebepten. Qırım gazetesine rus işğalcileri ceza berip qapatmağa tırışalarmı? Varıñız, Qırım gazetesini destek etiñiz. Armançıq dergisi, balalar içün çıqarılğan dergi, o qadar az bile sayıda çıqa da, çünki aboneciler pek çoq az. Varıñız, balalarıñıza, torunlarıñıza ögretmek içün abone oluñız. Qırımtatar televizion kanalına ruslarğa hızmet ettiñiz vaqıt da qırımtatar tilinde qonuşıñız. Yoq, burada cesaret yoq, çünki nasıl ruslara kendilerini begendirmek içün o dilde qonuşa devam eteler. İstese Ayder Emirov olsun, istese Ruslan Yaqubov olsun, istese Çingiz Yaqubov olsun, qırımtatarca hiç bir qonuştığını körmedim o yayınlarda. İşte, añlaşıldı ki, eger böyle devam etilse, o sebepten olar ruslara daa çoq yaqınlaşacaqlar ve qırımtatar müiti orada soñunacek yoq olacaq. Bu asıl da bir siyaset, bu bir devlet siyaseti, ruslarnıñ alıp barğan siyaseti, mahsus, demek, bu mankurtlaştırmaq insanlarnı, e, Bu tilinden. o qadar körüne ki, çıqa bu Çingiz Yaqubov dey, men şimdi biraz rusça söyleycem da, men o söylediğini söyleyim dey. Vot, dey, s prihodom Rossii u nas tri gosudarstvennih yazıka, ukrainskiy, krımskotatarskiy, russkiy. Amma bularnı her vaqıt rusça söyley ve rusça qonuşa. Hepisi, hepisi, ruslara hızmet etken soyları, hepisi orada rusça qonuşalar da ve bunı mahsus yapalar. Amma bir kişi var, bir kişi var ve o er vaqıt qırımtatarca qonuşa, amma vay Alla saqlasın da qonuşmasa edi. Emirali Ablayev. O künleri, o künleri bu rus diktator Putinniñ doğmuş künü edi. 72 yaşını doldurmuş eken. Ve bazı rus kanalları o Emirali Ablayev Putinni doğmuş künden hayırladığı sözlerini basıp çıqardılar. Men bu sözlerni oquduğım vaqıt, endi Emirali Ablayev kim olğanını o qadar bilem, amma utandığımından bu yer parçalansa edi, o yerin için dibine girip ketecek edim. Şimdi o Putin diktator olaraq, böyle katil olaraq her bir dünyaya o qadar cinayetçi kibi bilinmiş de, bu Emir Ablayev, men bunı qırımtatarca tercime de etmeycem, çünki rusça söyledi, rusça söyledi. Men dedim ki, o er vaqıt qırımtatarca qonuşa, amma Putini Putini hayırladığı vaqıt rusça, rusça yazısını dağıttılar, bilmeyim, belki qırımtatarcası da vardır. Ваше мудрое руководство и неустанная забота о благополучии всех народов России вызывает только уважение и доверие. Вы, все проживающие народы Крыма, в особенности крымские татары, не перестают выражать вам благодарность за все, что вы на протяжении 10 лет делали и продолжаете делать во благо развития нашего родного края. Başqa oqumayım da, bu yeterli. Şimdi bu insan Qırımda 10 sene devamında ne qadar bu teren facia ketkenini körip, bilip, añlayıp, amma o qadar açıqtan yalanlar söylediği şimdi menim aqılıma sığmay. Çünki dey ki, Putinge siziñ rehberligiñiz bizim toprağımıza tek-tek muabbetlik ve hayırlıq ketirdi, dey. Ya da bu on biñlernen seferberlikten qaçqan ve bütün dünyağa dağılğan qırımtatarlarnı bu Emirali körmeymi? Ya da yüzlernen hapiste bıraqılğan, hapiske bıraqılğan bizim evlâtlarımızı bilmeymi? Ya da Reşat Ametovnı öldürdikleri vaqıt ve bile kim öldürdi, kendisi cenazeni alıp barmadımı? Men demeyim şimdi Emirali Ablayevge çıq meydanlara da orada bilmeyim onı yap, bunı yap. Hem azı yalan söyleme. Yalan söyleme da ve daa çoq teren. Zorluqlarğa ve günahlara kendiñi bıraqma. Şimdi men şahsiy tek Emirali'ge söylediğim degil, böyle yapqan kişilerge bunı añlatmağa tırışam. Hem azı, hem azı yalancı olmañız. Hem azı milletimizge öldürgen, milletimizge ezgen taraflarğa hızmet etmeñiz. Em azı onı yapmañız. Yarın ebirsi kün halqımıznıñ yüzüne baqmağa eñ azından yüzleri olsun. Amma ne yazıq ki, çoq olmasa da böyle insanlarnı köremiz. Aynı zamanda Refat ağa da laf etmege istegenim, şübesiz ki, bu bizim soñ künler devamında Zaman informatsion programmaları çerçivesinde de yayınlağanımız haberlerdir. Şular arasında, elbette ki, çoq beklenilgen, mında dos-doğru aytacam, beklenilgen derneklerimizniñ temsilcileriniñ Ukrainağa ziyareti. Yani çoq beklenilgen derken, büyük cenk başlağanından soñra, işte, beklenilgen eyyet, niayet, Ukrainağa, Kiyevge kelip çıqtı ve, bilgenime köre, soñki bu üç kün devamında çoq faal faaliyetler alıp barıldı ve çoq sayıda körüşmeler oldı. Olar nasıl, siziñ fikiriñizce, semereli keçtimi? Bu körüşüvlerden angisi, fikiriñizce, eñ semereli, eñ müim edi? Ya da epsini umumen alğanda nasıl qıymet kesesiñiz? Şimdi bizi seyir etken arqadaşlarımız ya da Qırımdaki bütün vatandaşlarımız çoq yahşı bileler, bu tarihimizde olğan facialarnen bağlı şimdi çoq ülkelerde tarihiy diasporamız yaşay. Amma eñ çoq yaşağan ülkeler, çoqluqta yaşağan ülkelerin arasında Türkiye ve Romaniya. Diger ülkelerde de barlar, Amerikada, Almaniyada, İrlandiyada, başqa yerlerde, amma orada o qadar çoq degiller. Çünki işte bugündeki Türkiyedeki, Romaniyadaki yaşayan qırımtatarların dedeleri ya da dedelerin dedeleri bu Rusiyeniñ basqın politikasınen bağlı Qırımnı terk etmege mecbur olmuş ediler. Ve işte yeni nesiller orada peyda oldı. Men bunı söylemege isteyim ki, Türkiyedeki, Romaniyadaki diasporamız bu ateş şekilinde cenk başlandığı aftaları, künler, künlerde, aftalarda, aylarda, men şimdi şubat, fevral 2022, nisan, aprel, mayıs, mana bu 3 ay devamında 2022 senesi bu bombalayan, bombalanan Herson, Zaporojye vilâyetinden, bu esas Ukraina taraflarından, Kiyevlerden, her bir yerlerden bu bombalardan qaçqan, kendi hayatlarını qurtarmaq içün qadınlar balalarınen, yaşlı, esli adamlar torunlarınen biz oları Ukrainanıñ sıñırlarından diger taraflarğa çıqardığımız vaqıt çoqusını Türkiye çıqarmağa becerdik. Türkiyeniñ büyükelçiliginiñ yardımınen, Türkiye devletiniñ yardımınen aslı. Ve orada bizim diasporamız çoq sağ olsunlar, mart, aprel, mayıs ayları yüzlerce qorantalarımızı qabul ettiler, biñlerce de desem yanlış olmaz. Ve o insanlarğa birinci künleri, aftaları kendilerine biraz kelmek içün orada destek yaptılar, destekler berdiler. Onıñ içün bunı iç bir vaqıt biz unutmaq. Amma siz söylediğiniz kibi, buraya böyle gruppa olaraq ziyaret yapmağa çareler olmamıştı, çünki çeşit türlü problemalar bar, sıñırlarda bar, bu Şengen şartları bar. Ne olsa da, işte siz söylediğiniz kibi, 7 oktâbr, 8, 9, 10 oktâbr, bu 3-4 kün devamında büyük bir gruppa bu Türkiyedeki qırımtatar teşkilâtlarınıñ temsilcileri ziyaretnen Kiyevge keldiler. Şimdi men qısqadan añlatmağa isteyim da, Türkiyede qırımtatarlarnı birleştirgen orada elliye yaqın, ellige yaqın teşkilâtlar bar ve 46 dane teşkilâtnı birleştirgen, baqıñız, 50 dane, elliye yaqın teşkilâtlardan 46 teşkilâtını birleştirgen Qırımtatar dernekleriniñ platforması bar. İşte bu delegasyon Qırımtatar dernekleriniñ platforması tarafından alıp barıldı, bu ziyaret alıp barıldı. İşte mana burada ortada Ümüt Şilit Gayana hanımnıñ yanında ve İsmet Yüksel yanında. Ümüt Şilit Qırımtatar qırımtatar teşkilâtlarınıñ, Türkiyedeki teşkilâtlarınıñ platforma reisi. Romaniyadan arqadaşlarımız vardı. Bu resmiy körüşüvlerde Dış işler bakanlığında körüşüv oldı. Dış iş bakanı Andrey Sibiganen böyle çoq sıcaq ve açıq şekilde suhbetler alıp barıldı. Ukraina parlamentosında toplantı ötkerildi ve Ukraina parlamentosınıñ rehberi Ruslan Stefançuk, aynı zamanda orada bizim milletvekillerimiz de, liderimiz Mustafa ağa Cemilev, Ahtem Çiygoz ve Qırımtatar Milliy Meclis azaları da orada ediler hepisi. Ondan soñra bu cemaatlığımıznen körüşüv oldı ayrıca. Şimdi siz bu Dış işleri bakanlığındaki körüşüvni kösterisiñiz. Andrey Sibiga, işte bu taraftan Ümüt Şilit, meclis azaları orada körem, İlmi Ümerov, Riza Şevkiyev. Ondan soñra aqşam, bir künüñ aqşamında ayrıca Qırım evinde biz bütün Kiyevde, Kiyevge yaqın olğan cemaatımıza haber ettik, dedik ki, işte böyle-böyle semetdeşlerimizniñ delegasyonı böyle bir açıq bir körüşüv ötkermege niyet etti ve episini çağırdıq. Çoq iyi bile körüşüv oldı. Askerlerimiz keldi oraya, gazetecilerimiz keldi, tarihçilerimiz keldi. İyi oldı orası, yahşı oldı. Soñ onuncı oktâbr künü qaytılacaq künlerinde ayrıca Buça, İrpen şeerlerine varıp, orada bütün bu 2022 senesi ruslar tarafından yapılğan cinayetlerin izlerini kördiler. Elbette, şimdi çoq farqlı, arada 2,5 sene keçti. Amma kene de olar körgenleri, işte, olarğa bu rusların burayacıq savaşnen kelgenleriniñ neticelerini, izlerini kösterdiler. Buça, İrpen şeerlerin oradaki yerli akimiyet vekilleri qabul ettiler bizim arqadaşlarımızı, delegasyonları, añlattılar, gezdirdiler, kösterdiler. Bugün endi, añladığıma köre, delegasyon endi Romaniyaya varıp, Romaniyadan Türkiye endi yol aldı. Çoq sağ olsunlar, böyle ziyaretler endi sıq alıp barılacaq. İnşallah, gelecek seneniñ birinci aylarında Türkiyeden büyük bir grup jurnalistler, gazeteciler de kelmege planlaştırıla. Aynı zamanda Qırımtatar Milliy Meclisinde bazı yaqında yapılacaq planlarımız etrafında muşavere ya da böyle aqıl tanışma toplantıları ötkerdik ve birinciden Dünya Qırımtatar Kongressini ötkermesine çalışmalarımızı başladıq. Çoq zor bu cenk zamanında toplantılar ötkermesi, amma nasıl olsa da, nasıl mehanizmlernen, yollarnen, yollarını bulunıp, gelecek sene. Dünya Qırımtatar Kongressiniñ toplamasına işte çalışmalarımızı soñki qararlarnen başladıq ve inşallah beceririq. Bu kongreniñ toplaşuvı saylavlar içünmi ya da umum bir toplaşuvmı? Şimdi onı bir gruppa yaqında toplan, aslında gruppanı tayin ettik, Qırımtatar Milliy Meclis azaları, kongre tarafından saylanğan icra şurası, aynı zamanda oradaki derneklerimizniñ başlıqları, işte bu noyabr ayında onlayn şekilinde internet vastasınen toplantı alıp baracaq ve orada işte muzakere etip soñ bir qararğa kelecek. Menim şahsiy fikirim, ebet da, Dünya kongressiniñ başlıqları ve bütün bu idareleri yeniden saylanışı kerek. Ve inşallah diger arqadaşlar da bu fikirge qol tutarlar ve kelecek senesi mıtlaq Dünya kongressiniñ genel toplantısını alıp barıp, orada em kerekli qararlar alıp barırıq. Çünki ve ve bu rehberligi da yeniden saylarıq. Çoq tazeleştirmege kerek. Burada hiç bir türlü böyle saqlanacaq şey yoqtır. Gençlerimiz var burada, Ukrainada, Türkiyede, Romaniyada gençlerimizi daa çoq böyle sıq bu idareliklerge, bütün faaliyetlerimize gidirmesi kerek. Men bunı da söylemege istedim ki, bu ziyaret etken delegasyon bütün o temsil etken derneklerin adından Dışış bakanlığı körüşüvinde ve ayrıca Ukraina parlamento başqanınen körüşkeninde böyle bir memorandum şekilinde işte toplam fikirlerini açıqladılar ve bu fikirler işte Türkiyedeki, Romaniyadaki qırımtatar dernekleri ve qırımtatar toplumu adalet tarafında ve Ukraina ğalebe qazanmasına yapqanlarına daa çoq ziyade qoşup, Ukrainayı destek etmege devam eteceklerini bildirdiler. Aynı zamanda bütün bu Romaniya ve Türkiyedeki olğan qırımtatar dernekleri Qırımtatar Milliy Qurultayını ve Qırımtatar Milliy Meclisini qırımtatar halqını temsil etken tek bir organ olaraq tanıylar ve tanımasını daima saqlacaqlarını bildirdiler ve Ukraina devletine bunı daa bir kere de bildirdiler. İşte, menim içün böyle zor cenk, ateş içinde olğanımız vaqtında böyle birlikimizi em saqlağan, em de çoq quvetleştirgen adımlar yapılğanı çoq önemli ve çeşit türlü yapacaqlarımızı böyle körüşüvlerde planlaştırıp yerine ketirmege kerek olğanına men eminim. Çoq güzel, asıl da bugün devamında alğanım eñ güzel haberni berdiñiz, bu kongreniñ toplaşuvı ile alâqalı. Ümüt etem ki, olur, çünki çoq müim bir noqta. Ğaliba, soñki 2015 senesi, e, toplaşqan ediñiz, soñra işte icrat toplaşuvınıñ. Yoq, biz, ebet, 2015-te edi ve 2019-da toplanışmaya planlaştırmıştıq. O zaman kovid keldi. Kovidden soñ, kovid kelgeni vaqıt, şimdi hatırlatayım da, o vaqıt bütün sıñırlar qapalı kibi edi. Şimdi hatırlañız o qorquları, o panikanı, o bilmeyim, beceresizlikni. Soñ alıştı millet. Ondan soñ cenk keldi. Aslı qararımız bar edi 22-nci senede keçirmesi, amma şubat ayında ya da fevral ayında ateş şekilinde cenk başlandı ve bombaların elbette dibinde böyle kongre keçirmesi ya da Qırımdaki olğan toplumımızın, milletimizin durumu daa çoq zorlaştı. İşte buları inşallah bir mehanizmler bulunıp ötkermege 2025-nci senede. Tırışacaq ve inşalla bunı becerir deyip düşünem men. Ve soñ olaraq bilesiz ne soramağa istegen edim, mına yayınımıznıñ yekünlenmesine bir dört daqqa daa qala. Asıl da siziñ fikiriñizce bu ziyaretniñ, elbette ki, çoq kerekli körüşüvler oldı, devlet seviyesinde ciddiy körüşüvler oldı, em cemaatçılıqnen körüşüvler oldı, zaten bizler de anda jurnalistler olaraq bulundıq. Siziñ fikiriñizce, Bu ziyaretniñ, yani emiyeti neden ibaret edi, neden işte bunıñ kerçekleşmesi içün, bunıñ olması içün bekledik ve olğanından böyle memnüniyet duydıq? Çünki er alda mına bu insanlar, kelgen işte semetdeşlerimiz aynı zamanda özüniñ ülkelerine baracaqlar. Mında körgenleri bu taraftan ne qadar müim fikiriñizce? Burada mahsus birisi böyle varmayıq, yapmayıq degeni ortaya çıqmamıştı. Onıñ içün böyle düşünmege keregi yoq ki, dersiñ ki, istemediler da bir şeyler, amma çeşit türlü saqıntılar oldı. Çünki burada tek bu Cenk her gün ateşlegen yerleri degil de, amma Kiyevde, Lvov, diger taraflarda da bu olğan ücümlerni, bombalarnı Türkiyede de yahşı köreler, Romaniyada, başqa ülkelerde. Ve elbette, sen kendiñ yaşamasañ cenk olğan topraqlarda, saña orada olğanları belki daa çoq ziyade Böyle bir qorqu şekilde körünüydir. İnsanlar qorqtıqlarını demeyim men. Burada, bilesiñiz, kelmesi içün çeşit türlü böyle zorluqlar çıqardı. Sıñırlar, daa bilmeyim bir şey şeyler, vize meseleleri, çünki bu Şengen ülkelerin toprağından gelmesi vize gerek, burada tek Moldova vardı. Amma bunı da doğru söylemeye gerek, bazı insanlar cenk olğan yerde böyle toplum gitmesi doğru degil deyip düşünen insanlar da vardı. İşte biraz vaqıt kerek oldı. Şimdi geldiler, kördiler ve öyle oldı ki, bu üç gece burada oldılar Kiyevde, üç gece mi, dört gece oldılar, ne olsa da. Ve dört gece. Ve bu geceleri, bu künleri aslı uyarım olma, olar olğan künleri uyarım ya da uyar ya da trevoga olmadı. Ve kendileri bize deyler ki, ya burası tikaran öyle güvenlik taraftan yahşı eken. Ben de dedim, baqıñız dedim, işte Alla size öyle uydurdı da, ve Allaya şükür, siz olduğuñız vaqıt böyle uyarlar olmadı, bombalar atılmadı. Amma dedim, olsaydı da her bir gece öyle, bazı gecelerde insanlar aslı yuqlamaylar, dört-beş kere uyarım ya da trevoga oluna, bombalar keleler. Amma işte tünevin kittikleri vaqıt bir kere burada gecesi endi ruslar tarafından böyle ataklar oldu, Kiyeve de qarşı oldu. Men şimdi bunı söylemeye istedim, İnsanlar buralarnı körmeyince, kendileri bile farqında degiller, ne qadar bu cenk böyle gerçek ve eger toqtatılmasa, ne qadar başqa yerlerge ateşlenişe bilir. Şimdi bizimkileri, sağ olsunlar kelgenlerine, bu Buça, İrpen, Er bir yerlerini körgen soñra daa teren añladılar ve bu qonuşmalarda bundan bitirmeye isteyim ve sağ olsunlar arqadaşlarımız Recep Şen olsun bu Eski Qırım Eskişehir Eskişehir Qırımtatar derneginiñ başqanı ya da Ümüt Şilit platformanıñ reisi diger arqadaşlar böyle söylediler dediler ki biz endi bu bizim dedelerimize Bu Qırım ilk işğal etkenini vaqıt yapqan bu bütün bu facialar bugüne devam etkenini gördük dediler ve aynı zamanda bilesiñiz bu ziyaret resmiy olaraq Kiyevde tiklengen qırımtatar halqını sürgün etilgen bütün bu şehitlerin hatırasına tiklengen abideniñ yanında başlandı. Ve bizler bu sefer bu ilk toplandıq da ve şimdi Ukraina devletiniñ bütün protokollarında qırımtatar halqına soyqırım ya da genotsid yapılğan bütün bu qurbanların hatırasına tiklengen devletniñ desteginen. Qırımtatar Milliy Meclisiniñ çalışmasınen tiklengen anitke endi bütün ziyaretler diplomatların, digerlerin buradan başlanacaq ve bu insanlarımızın böyle mentalitesine o qadar çoq teren girdi ki, ve buña olar episileri çoq memnünler ve Ukrainanıñ etrafında birleşmesi içün kendilerine daa çoq böyle keskinden qararlar aldılar. Çoq sağ oluñız, Rifat ağa. Milliy Meclis reisi Refat Çubarov bizle canlı bağda edi, dostlar. ATR ile oluñız. Körüşkence.